Keutamaan Al-Quran dan ahli Al-Quran, maksudnya orang yang membaca, orang yang mempelajari, orang yang mengajar, ya, orang yang menghafal, itu adalah ahlul Quran. Ya, dan celaan terhadap orang yang meremehkan atau ceroboh di dalam membaca Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah lana bi futuhil arifin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'da. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah, yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah USJ 9, tuan-tuan imam, segenap EJK pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala dari segala bentuk musibah dan juga wabak, dan juga mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kesihatan dan kekuatan agar kita sentiasa dapat melaksanakan semua kewajiban kita kepada Allah Azza wa Jal dan menjauhkan segala larangannya insya-Allah. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah dengan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat. Alhamdulillah, petang hari ini kita dapat bertemu di dalam majlis ta'lim ini. InsyaAllah ya, kita akan membahaskan tentang satu bab berkaitan dengan Al-Quran, yaitu Fadlul Quran wa ahlihi wa dhammul muqassirina fi tilawatih. Bab yang menjelaskan tentang keutamaan Al-Quran dan ahlinya dan celaan terhadap orang-orang yang ceroboh dalam membacanya. Sebelumnya mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada petang hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Wa khususan ila hadrati muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Muhammad Jamaluddin ibni Muhammad ibni Sa'id Al-Qasimi wa ila hadrati sahibi kitab Ihya Ulumuddin Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahumallahu ta'ala wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa ahlina wa masyayikhina wa muallimina wa tullabina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Syai'un lillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa nafahatihi fid din wad darain amin ya rabbal alamin. Fadlul Quran wa ahlihi wa dhammul muqassirina fi tilawatih.
keutamaan Al-Quran dan ahli Al-Quran. Maksudnya orang yang membaca, orang yang mempelajari, orang yang mengajar, ya, orang yang menghafal itu adalah ahlul Quran. Ya, dan celaan terhadap orang yang meremehkan atau ceroboh di dalam membaca Al-Quran. Qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, afdalu ibadati ummati tilawatul Quran. Paling utama ibadahnya umatku adalah membaca Al-Quran. Ya, jadi setelah ibadah solat fardu dan rawatibnya, ya, termasuk yang utama ibadah-ibadah selain daripada dua tadi itu adalah membaca Al-Quran. Ya, membaca Al-Quran. Sebagaimana hadis yang disampaikan diriwayatkan oleh sahabat Abdullah bin Abbas bin Mas'ud radhiyallahu an. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Jadi riwayat daripada sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, ya, beliau berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a harfan, barang siapa yang membaca olehnya akan satu huruf min kitabillah, dari kitabnya Allah yaitu Al-Quran. Membaca satu huruf, bukan satu ayat, bukan satu lafaz, bukan satu kalimah. Falahu bihi hasanatun, maka itu tetap baginya dengan membaca Al-Quran tadi, apa yang tetap baginya? Hasanatun, satu kebaikan. Wal hasanatu bi asyri amsalha, satu kebaikan dilipat kali gandakan menjadi 10 kebaikan semisalnya. Jadi satu huruf, ya, dilipat kali gandakan sampai 10 kali yang sama. Ya, yang sama. La aqulu, aku tak katakan alif lam mim harfun, itu satu huruf, bukan. Alhamdu, bukan satu huruf. Ya, alhamdu itu satu lafaz. Hurufnya walakin alifun harfun, walamun harfun, wa mimun harfun. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Ya, jadi semuanya diberi satu kebaikan dan setiap kebaikan dilipat kali gandakan sampai 10 kali lipat. Makanya, ya, keutamaan kita membaca Quran inilah, ya, ganjarannya sangat besar. Ya, jadi tidak dihitung alhamdu itu satu, bukan. Tetapi alif satu, lam satu, ha satu, mim satu, dal satu, sampailah selesai surah Al-Fatihah. Ya, hitung berapa huruf yang kita telah baca. Ya, dilipat kali gandakan 10 kali lipat. Masya Allah. Makanya ia dikatakan, ya, ibadah yang paling utama bagi umatku. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Sebaik-baik kalian semua adalah orang yang belajar dan mengajar Al-Quran. Ya, ini termasuk orang-orang yang baik di sisi Allah. Terbaik di sisi Allah adalah orang yang mau belajar Al-Quran dan orang yang mau mengajarkan Al-Quran. Ya, makanya dalam hukum fikah, ya, guru Al-Quran ini berhak menentukan bayaran. Ya, kalau yang lain tak boleh.
Ya, kalau ada dalam keterangan kitab Fathul Mu'in insyaAllah atau I'anatul Talibin menjelaskan demikian. Guru Al-Quran yang mengajarkan Al-Quran itu boleh memasang harga. Ya, kalau bahasa halusnya minta yuran. Ya, setiap bulan tu boleh. Tapi kalau yang penceramah ya tentang seperti inilah tak boleh tentukan harga. Ya, tak boleh. Sekali datang 1,000, sekali datang 2,000 tak boleh. Ya. PA-nya ke apa tak boleh tentukan harga, tak boleh. Yang boleh tu yang ngajar Al-Quran. Ya. Kalau dibagi ambil. Kalau tak dibagi diam-diam. WhatsApp. JK. Sagu hatinya belum dapat. Masya Allah. Tapi tak boleh tentukan harga. Kalau guru Al-Quran boleh. Ya, makanya kita tak boleh protes. Ya, belajar ngaji bayar minta RM50 sebulan. Wah, kalau muridnya ada 100 kaya lah ustaz tu. Ya, jangan begitu. Kita antar anak kita tuition satu mata pelajaran RM45, kita boleh bayar, tak protes pun. Tapi kepada guru ngaji anak kita minta sebulan RM50, ngajinya setiap hari. Ya, paling seminggu 5 kali. Ya, seminggu 5 kali. Sebulan dah 20 kali. Minta RM50 saja. Kalau tuition satu mata pelajaran, satu pertemuan RM45. Kalau di Sahalam RM45. Ya. Kalau sebulan 20 kali pertemuan berapa agak-agak? Kiralah. Bayar, mampu. Tapi kenapa guru ngaji kita protes? Wah, ini guru cari rezeki dengan cara mengajar Quran ini. Ya, ustaz penunggang agama. Ya, ini. Bukan. Apa mereka tak perlu makan? Apa mereka tak perlu menafkahi keluarganya? Waktunya habis untuk mengajar. Buat anak-anak kita pandai. Ya, baca Fatihah, rukun dalam solat. Ya, menyebabkan solatnya anak kita diterima oleh Allah sebab Fatihahnya betul. Kemudian pandai mengaji. Besok kalau sudah mati mak bapaknya, anaknya pandai mengajikan. Ya, pahalanya dapat pada mak bapak dia. Ini diprotes. Masya Allah. Ya, ini makanya orang-orang yang mengajar dan belajar Al-Quran itu adalah orang-orang yang terbaik. Ya, guru-guru ngaji Quran ni kena hormat. Makanya saya tu kurang senang kalau ada pelajar-pelajar belajar di luar negara, Yaman ke, ya, Mesir ke, Mekah ke, Madinah ke, balik-balik tambah title namanya, nisbatkan kepada tempat belajar Al-Yamani, Al-Hadrami, Al-Masri, ya, Al-Makki. Kurang senang saya. Sebab apa? Kita lihat ulama-ulama terdahulu. Ya, Syekh Yasin Al-Fadangi, Musnid Dunia, terkenal di Mekah, keturunan dari Padang. Tetap menisbatkan namanya dengan Al-Fadangi. Syekh Daud Al-Fatani, ulama besar dari tanah Fatani, ya, terkenal di Mekah, mengarang beberapa kitab, ya, tetap menisbatkan namanya dengan Al-Fatani, tempat kelahiran. Syekh Idris Al-Marbawi, ya, ulama besar Malaysia asal Perak, terkenal di Mesir sebab kamusnya yang terkenal, kamus Al-Marbawi. Kemudian, ya, beliau menulis kitab Fathul Bari. Ya, ini terkenal tapi tetap menisbatkan namanya kepada tempat lahirnya, Al-Marbawi, Merbau. Kemudian Syekh siapa? Syekh Mahfud At-Tarmasi. Ya, ulama besar di tanah Mekah, berasal dari Termas, Jawa Timur. Ya. Pernah jadi imamnya Masjidil Haram. Ya. Muftinya Hijaz di tanah Mekah, tetap menisbatkan namanya dengan tempat kelahiran. Kerana apa? Kerana ta'zim kepada guru ngajinya waktu kecil. Ya. Dia jadi alim sebab dia kenal huruf alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha dari guru ngajinya waktu kecil. Bayangkan sudah jadi alim menisbatkan tempat dia belajar. Ya.
Gara-gara dia jadi alim, sebab siapa? Guru kampungnya, guru ngaji di kampungnya. Tak kecil hati guru kita tu. Ya. Makanya ya, kalau di kampung saya ada ulama besar. Ya, wali Allah. Ya, ulama pertama yang membangun pondok di negeri Selangor. Namanya Kiai Haji Muhammad Ali Qaribun Al-Muntarami. Ya, dari kerajaan Mataram. Kitab-kitabnya saya lihat pun ya nisbatnya Al-Muntarami, Mataram. Padahal 30 tahun ngaji di Mekah. Ya, lama di Mekah tu lama. Ya, umurnya 120 tahun. Ya, dia makomnya ada di Kampung Sijangkang. Ini pondok pertama di Selangor, beliau yang dirikan, kemudian barulah ada pondok-pondok yang lain di sekitar Selangor. Itu keutamaan orang yang belajar mengaji dan mau mengajar. Makanya guru kami dulu berpesan kepada kami murid-muridnya, berwasiat, jangan khawatir. Kamu ngaji Quran ini jangan khawatir. Kamu hafal Quran jangan khawatir masalah periuk nasi kamu. Allah sudah sediakan. Yang penting kamu ngaji, jaga Al-Quran yang telah dihafalkan, kemudian ajarkan. InsyaAllah rezekinya ada. Ya, jangan khawatir. Makanya kita ini sebagai orang tua seharusnya paling tidak dalam keluarga tu ada salah seorang anak kita yang hafal Al-Quran, yang pandai bidang Al-Quran. Kerana untungnya kepada kita sebagai mak bapak, kita akan dipakaikan mahkota dan dinaikkan, didudukkan di singgasana di surga nanti sebab anak kita pandai baca Al-Quran. Untung tak? Kan? Tapi orang tak tahu. Yang dia fikir kalau ngaji, mondok, hantar tahfiz, nanti nak kerja apa? Nanti nak makan apa? Nanti jawatannya apa? Betul tak? Itu yang kita sebagai orang tua zaman sekarang yang khawatir. Ya, rasa takutnya gitu. Jangan. Belum tentu belajar tinggi-tinggi jadi orang besar, belum tentu. Belum tentu pandai dalam akademik, gajinya besar, belum tentu. Ya, kalau kita lihat perhatikan banyak usahawan-usahawan sukses, kaya raya. Ya, kadang-kadang cuma sampai darjah 6, tingkatan 5, SPM tak lulus, kan? Sebab itu sudah ketentuan Allah Azza wa Jalla. Kemudian waqala Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, "Idza aradtum al-'ilma fansuru al-Qur'ana fa inna fihi 'ilmal awwalin wal akhirin." Sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu an berkata, jika kalian semua menginginkan ilmu, maka bahaslah Al-Quran. Sesungguhnya di dalamnya terdapat ilmu orang-orang terdahulu dan ilmu orang-orang yang kemudian, yang sekarang ini. Dalam Al-Quran sebenarnya sudah komplit. Ilmunya orang terdahulu sudah disebutkan dalam Al-Quran. Juga ilmu-ilmu orang-orang yang sekarang ini sudah disebutkan dalam Al-Quran. Contoh, ya, contoh tentang kejadian manusia atau makhluk yang asalnya dari setitis air mani, kemudian masuk ke dalam rahim, bertemu dengan mani perempuan bercampur. Allah dah sebutkan, inna khalaqnal insan apa? Inna khalaqnal insana min amsaj, kan? Sesungguhnya aku telah menjadikan manusia daripada air mani yang bercampur. Ya, dalam surah Al-Insan tu. Allah dah sebutkan dalam Al-Quran. Sudah disebutkan 1400 tahun dahulu, kajiannya pada abad yang ke-19. Ya, para saintis baru nampak. Dibuat kajian, air mani lelaki bercampur dengan air mani perempuan, ya, bertempat di rahim, kemudian selama 4 bulan, ya, selama pertama tu 4 bulan, ya, 4 bulan, 40 hari, ya. Jadi yang pertama 40 hari air mani tadi berbentuk air mani di dalam rahim, kemudian 40 hari lagi menjadi segumpal darah,
ya, yang beku, kemudian 40 hari menjadi segumpal daging membentuk janin. Setelah itu Allah tiupkan roh kepadanya dan diperintahkan seorang malaikat untuk mencatat 4 perkara dalam kehidupan anak tadi, janin tadi. Ya, totalnya 120 hari, 4 bulan. Itu dikaji. Betul apa yang dikaji oleh saintis. Ya, janin itu bernyawa setelah 4 bulan. Ya, setelah diselidiki di Al-Quran, ternyata tepat. Ya, ini makanya ilmu zaman sekarang pun sudah disebutkan lebih dulu oleh Al-Quran. Makanya kita nak tahu ilmu segala-galanya ada dalam Al-Quran. Walaupun banyaknya sifatnya umum, penjelasannya ada di dalam hadis-hadis Nabi SAW. Tentang hukum hakam, faraid, kenapa laki 2, perempuan 1, tak perlu kita nak perbahaskan lagi. Sudah ditentukan oleh Allah Azza wa Jal, hikmahnya ada. Kemudian kenapa lelaki, perempuan berzina, ghairu muhsan yang belum nikah, direjam, dirotan 100 kali kedua-duanya dan kemudian dibuang daripada daerah setahun. Sudah disebutkan di dalam Al-Quran. Ya, kenapa yang sudah pernah menikah, lelaki maupun perempuan, direjam sampai mati. Itu semua sudah dibuat kajian oleh para saintis. Air Zam-Zam, kelebihan air Zam-Zam sudah dikaji. Ini makanya kalau kita nak bahas ilmu, cukup Al-Quran sebenarnya sebagai panduan. Selebihnya itu syarahnya, penjelasan. Penting jugalah. Kalau kita hanya tumpu pada Al-Quran, kita tak faham, susah juga. Mesti ada syarahnya, penjelasan. Termasuk hadis-hadis Nabi, kemudian ijma' ulama dan qiyas. Itu. Kemudian waqala Ibnu Amr Ibn al-As, man qara'a al-Quran faqad udrijat an-nubuwwah baina janibaihi illa annahu la yuha ilaih. Sahabat Amr bin As radhiyallahu an berkata, siapa pun yang membaca Al-Quran, maka sungguh sifat kenabian dimasukkan di antara lambungnya. Maksudnya sifat kenabian, bukan jadi nabi. Hanya saja ia tidak mendapatkan wahyu, cuma sifat kenabian. Seperti orang yang menuntut ilmu, derajatnya menghampiri derajat seorang nabi. Sebab keilmuannya, ilmunya, bukan sebab dirinya. Darjatnya dinaikkan hampir mendekati darjatnya nabi, para rasul, sebab ilmunya, bukan dirinya. Kalau diri tetap para rasul dan para nabi yang paling utama. Ini. Kemudian waqad jaa fi dhammi tilawatil Qur'an al-ghafilina qauluhu ma amana bil Qur'ani man istahalla maharimahu. Telah diriwayatkan hadis yang mencela, melaknat orang-orang yang membaca Al-Quran dalam keadaan lupa isinya. Maksudnya kita hanya membaca saja, tapi kita lalai dengan maksudnya. Ini banyak terjadi di kalangan kita, termasuk kita-kita inilah. Ya betul, kita membaca tadi, satu huruf dapat satu kebaikan, dilipat kali gandakan 10 kali lipat. Tapi kita termasuk orang yang lalai dalam memahami isi kandungan Al-Quran. Takutnya apa? Kita dilaknat dan dicela oleh Allah Azza wa Jal. Lisan membaca tapi hati tak meresapi, akal tak berfikir. Kalau Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala menjelaskan tentang Al-Quran ni, kalau boleh, lisan mengucapkan, fikiran mengangan-angankan maksudnya, hati menjiwai, hati meresapi. Makanya dari itu kita akan dalam hati timbul bermacam-macam perasaan, sebagaimana para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Kenapa mereka ketika baca Al-Quran, ketika ayat-ayat yang menjelaskan tentang api neraka, tentang azab, tentang siksa, tentang musibah dan sebagainya, mereka sangat takut, mereka sedih, mereka menangis sampai janggut mereka basah. Kenapa? Kerana mereka membaca, mereka memahami dan mereka meresapi dalam hati.
Begitu juga kalau mereka membaca ayat-ayat yang menjelaskan tentang khabar gembira, surga, pahala dan sebagainya, mereka akan merasa senang dan gembira. Malah ada yang ketawa, tersenyum, sebab mereka faham dan mereka meresapi dalam hati. Kita, ayat tu tentang siksa ke, tentang neraka ke, tentang surga ke, kita biasa-biasa saja, tak ada rasa takut, tak ada rasa senang, betul tak? Ya? Sebab apa? Kita tak faham maksudnya. Kita hanya baca je. Ini takutnya apa? Takutnya kita termasuk orang yang lalai. Dalam Al-Quran menjelaskan tentang hukum hakam, halal, haram, wajiban, ya, kewajiban yang dilarang. Kalau kita tak tahu, kita langgar. Seakan-akan kita melaknat diri kita sendiri. Sebagaimana ayat, misalnya kita baca ayat ala la'natullahi 'alal zalimin. Kita baca ayat tu. Ala la'natullahi 'alal zalimin. Ingat, laknat Allah ke atas orang yang zalim. Padahal kita ini orang yang zalim. Suka ambil hak orang, suka menganiaya orang. Tapi kita baca ayat Quran, kita baca ayat ini, bermakna kita mencela, melaknat diri kita sendiri. Kalau kita faham, ya Allah, ternyata selama ini aku berdosa, aku zalim pada orang, minta ampun, takut malah. Ya, takut apa? Mendapat laknatnya Allah. Sebab tahu dalam Al-Quran ada ayat seperti itu. Ala la'natullahi 'alal kadzibin. Ingat, laknat Allah ke atas orang-orang yang berbohong. Selama ini kita suka bohong. Ya, bohong rakyat, bohong pekerja, bohong apa sajalah. Ya, bohong orang, bohong jiran, jadi scammer. Ya. Jadi scammer ngaji Quran, baca ayat ni ala la'natullahi 'alal kadzibin. Dia tak tahu maksudnya, bacanya. Padahal ayat itu terkena kepada dirinya sendiri, kena laknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya kena faham. Makanya kalau nak baca Quran, ya, sekali terjemahnya. Ya, sekali terjemahnya. Kalau boleh, beli Al-Quran yang ada terjemah. Ya, baca. Ya, kemudian tengok maknanya. Oh, begini ceritanya. Ya, kalau kita perhatikan dalam surah Baqarah tu dari awal sampai hampir satu juzuk tu, ya, Allah menjelaskan tentang orang yang beriman, tentang orang kafir, tentang orang munafik, tentang Bani Israel, semua Allah ceritakan. Ya, jadi tahu ceritanya, oh, orang Bani Israel begini, dulu asalnya taat, ya, dari beragama Islam. Akhirnya setelah kematian Nabi Sulaiman, mereka mula kurang ajar, termasuk ketika Nabi Musa alaihissalam, ya, menjadi pemimpin mereka, mereka ingkar kepada Nabi Musa. Itu, ya, sampai sekarang. Kalau kita tahu, makanya kita boleh tahu cerita orang-orang yang dulu. Begitu juga perkara-perkara yang baru yang akan datang, sudah disebutkan dalam Al-Quran juga. Ya, makanya kalau boleh baca Al-Quran sambil melihat terjemahan. Yang faham, yang tak faham, tanya pada ahlinya. Jangan ikut fahaman otak kita. Ya, termasuklah ayat-ayat mutasyabihat yang perlu takwil. Ya, perlu takwil apakah, ataupun perlu ditafwid. Ya, ini. Ya, perlu ditafsirkan. Kalau ayat-ayat muhakkamah, boleh kita langsung faham. Ya. Kemudian wa qauluhu ta'ala wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam iqra al-Qur'ana ma nahaka fa illam yanhaka falasta taqra'uh. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bacalah Al-Quran selama Al-Quran boleh mencegahmu dari perbuatan mungkar. Jika Al-Quran tidak boleh mencegahmu dari perbuatan tersebut, maka engkau tidak dianggap telah membacanya. Ini jadi penat saja baca Al-Quran, ya, sedangkan kita masih buat maksiat. Ya, baca, oh, rajin baca Quran. Satu hari mungkin setengah juzuk, mungkin satu juzuk, tapi maksiat jalan terus. Ya, jadi sia-sia, tak dianggap kita itu baca Al-Quran. Seperti orang yang berpuasa. Kam min sa'imin laisa lahu min saumihi
illal ju' wal 'atas. Banyak sekali dari orang yang berpuasa itu tidak ada baginya dari puasanya itu melainkan lapar dan dahaga. Dia puasa, puasanya sah menurut ilmu fiqh. Syariat sudah sah, tapi yang dia dapat hanya lapar dan dahaga. Sebab batinnya dia tak jaga. Matanya tengok maksiat, mulutnya suka menggosip, telinganya suka mendengarkan perkara-perkara yang lagha, yang sia-sia, yang haram. Walaupun perkara itu melihat maksiat, bercakap-cakap yang tak elok, mendengarkan perkara yang lalai, itu tidak membatalkan puasa, tetapi dapat membatalkan pahala ibadah puasa itu. Sama seperti ini. Ya, orang baca Al-Quran tapi maksiat jalan terus. Ya, pahalanya tak ada. Habis. Ya. Kemudian An Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mahiru bil Qur'an ma'as safarati al-kirami al-bararati walladhi yaqra'u al-Qur'ana wa yatata'u fihi wa huwa alaihi syaqqun lahu ajran. Diriwayatkan daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, seseorang yang lancar membaca Al-Quran akan bersama para malaikat yang mulia dan sentiasa selalu taat kepada Allah. Jadi orang yang lancar baca Quran, ya, yang setiap hari baca Quran, lancar sebab terbiasa baca Quran. Kalau tak terbiasa baca Quran, dia terbata-bata, merangkak-rangkak juga. Walaupun setiap hari baca, ya, jarang-jarang, ya, tetap tak lancar. Ya, kalau tak percaya kita cubalah. Selama ni mungkin tak pernah baca surah Al-Mulk, ya, setiap malam. Sekarang masjid-masjid dengan surau-surau sudah buat majlis, ya, membaca surah Al-Mulk. Sebab kita tahu kelebihan dia. Hari pertama bacanya merangkak-rangkak, untung berjamaah, betul tak? Ya, dengan imam. Jadi tak, orang tak tahulah, tak dengar. Ya. Hari kedua baca juga merangkak-rangkak, tapi lumayan. Sudah ada perubahan sikit. 10 hari ada perubahan. Sebulan dah mula baca lancar. Setahun hafal. Nah, ini sebab biasa. Ya, ini terjadi kepada guru kami. Ya, datuk kepada guru saya yang bernama Al-Mukarram Al-Alim Al-Allamah Kiai Haji Muhammad Munawir Abdullah Rashad Al-Muqri Al-Hafiz. Ya, Al-Muqri ini menguasai ilmu qiraah. Ya, beliau menguasai ilmu qiraah sab'ah. Ya, sebab lama di Mekah, hampir 21 tahun dalam bidang Al-Quran. Ya. Beliau ini dari kecil sudah dibiasakan sama bapaknya supaya tadarus Al-Quran sehari itu 15 juzuk. Kisahnya begitu. Ya, memang pertama sekali berat, tapi ditawarkan kalau berjaya satu hari 15 juzuk tadarusan Al-Qurannya, bagi hadiah. Setiap hari begitu. Bagi hadiah, berjaya dapat hadiah, dapat hadiah. Akhirnya selama-lamanya jadi kebiasaan, ya, dah tak mengharapkan hadiah. Akhirnya baca setiap hari 15 juzuk setiap hari. Ketika berangkat ke Mekah untuk mengaji, ya, mengaji di sana, sampai sana, ya, waktu itu Kiai Haji Munawir itu masih kecil, ya, masih remaja, tulis surat ke bapaknya minta izin untuk hafal Al-Quran di Mekah. Suratnya sampai ke bapaknya. Zaman dulu surat tu tak macam sekarang. Sekarang kita send aja tak sampai 1 minit, 1 saat dah sampai. Ya, WhatsApp kan, cepat. Beritanya cepat. Kalau dulu berbulan-bulan baru sampai suratnya. Suratnya sampai, bapaknya baca, dia balas. Dalam tulisan bapaknya pertama tu tak mengizinkan. Sebab takut. Kamu tu masih kecil, takutnya apa? Takut tak terjaga Al-Quran. Ya, biasa budak-budak kan, remaja. Kadang-kadang tak perhatikan kewajiban.
Baru nak kirim, datang surat yang kedua. Dibuka ni, dibaca. Abah, saya minta maaf. Saya sudah terhafal Al-Quran. Terhafal, bukan menghafal. Ya, riwayat mengatakan dalam 40 hari dia hafal Quran. Full 30 juzuk, lancar. Ini. Sebab dah terbiasa mulutnya. Makanya kalau kita punya guru, memang setiap harinya dia membaca Al-Quran. Walaupun dia tak hafal Al-Quran, ketika ada orang baca Al-Quran salah tajwidnya atau salah hurufnya, dia boleh betulkan. Sebab Al-Quran sudah ada dalam hatinya dan fikiran dia. Walaupun dia tak hafal Al-Quran. Ini kelebihan Al-Quran. Ya, makanya orang yang lancar Al-Qurannya ini bersama dengan malaikat yang mulia dan akan sentiasa taat kepada Allah Azza wa Jalla. Macam mana tak taat? Sebab malaikat sudah bersama dia. Ya, malaikat sudah sama dia. Kalau misalnya hawa nafsunya inginkan melakukan keburukan, ya, hatinya bisik, ayo sana tu ada awek cantik tu. Tak tengok ke kan? Kan ada awek seksi tu. Tengok. Tapi ada bisikan lain, jangan, haram. Ya, ada bisikan. Jadi kita, oh ya Allah, kita ingat. Ada yang ingatkan. Malam-malam, tiap malam bangun. Ya, ada yang kejutkan. Ini kan. Beza dengan orang yang jauh. Ya, yang jauh dari Allah. Malam nak bangun pun susah, apalagi subuh. Ya, subuh pun susah, apalagi qiyamul lail. Betul tak? Ada juga setiap malam bangun. Ya, setiap malam bangun. Cuma kencing, tidur balik. Ya, biasanya yang ada penyakit kencing manis lah. Ya, seperti saya ni, memang tiap malam bangun. Ya, tiap malam mesti bangun, kencing. Ya, sekali lah. Ya, tak berkali-kali, sekali. Dari situ kalau kita ingat, kita sadar, ya, bangun, terus bangun. Tak tidur balik. Ini, ya. Kemudian an Abi Umamah An-Bahili radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Tadi diriwayatkan daripada sahabat Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu an, beliau berkata, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, iqra'u, bacalah kalian semua Al-Qur'ana akan Al-Quran. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah, kerana sesungguhnya Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat syafi'an, sebagai pemberi syafaat li ashabih, kepada orang yang membacanya. Hadis riwayat Imam Muslim. Jadi siapa yang membaca Al-Quran, dia akan didatangi Al-Quran itu sendiri ketika di hari kiamat sebagai pemberi syafaat. Ini yang rajin baca Quran. Ya, di akhirat saja dapat syafaat, apalagi di dunia. Ya, di dunia dapat syafaat. Seperti kita baca setiap malam surah Al-Mulk. Kalau di dalam tafsir Hasyiatus Sawi, di situ banyak yang menjelaskan tentang hadis-hadis, ya, tentang keutamaan surah Al-Mulk. Ya, siapa yang baca akan menjadi pembela dia di alam barzah daripada pertanyaan para malaikat Munkar dan Nakir. Malaikat nak tanya, dihalang oleh surah Al-Mulk tadi. Malaikat marah. Tugas aku ni nak soal dia. Surah Al-Mulk pun marah juga, protes. Langsung dia hadap kepada Allah Azza wa Jalla. Ini ada hadisnya. Ya, mafhumnya seperti itu. Minta kepada Allah, ya Allah, ya, lindungi si fulan daripada pertanyaan malaikat tadi. Kalau kau tak nak memberi syafaat pada orang tadi, lebih baik aku keluar dari kalammu, jangan ada dalam Al-Quran. Itu protesnya surah Al-Mulk kepada Allah Azza wa Jalla. Padahal itu kalamnya Allah sendiri kan. Tapi jadi syafaat. Ini ada dijelaskan dalam kitab tafsir Al-Quran, Hasyiatus Sawi, syarah tafsir Jalalain. Ya, itu dalam surah Al-Mulk itu. Jadi syafaat, baik masih hidup maupun sudah mati. Ada satu kisah. Ya, ini terjadi kisah benar, bukan karangan saya. Ya, ada satu hari itu ada seseorang itu melewati kuburan. Kalau riwayat itu yang saya baca, seorang pendakwah tabligh rasanya.
melewati satu kubur malam-malam hari. Tiba-tiba dia melihat satu kubur itu bercahaya. Sampai cahaya itu ke arah langit. Ya, tinggi cahayanya. Kalau kita agak-agak larilah ya. Sebab benda-benda aneh kat kubur ni, walaupun entah apa, ya, nampak aneh sikit kita macam cabut larilah. Fikiran kita ni hantu. Betul tak? Mungkin dia beranilah, dia tengok, dia perhatian kubur siapa kan. Dia tahu, dia tag posisi kubur tu. Besok siangnya dia pergi jumpa orang kampung ataupun dia jumpa pada orang yang jaga kubur. Tanya, itu kubur siapa? Dijawab, oh itu kubur arwahnya si fulan. Ditanya rumahnya di mana? Rumahnya di sana. Akhirnya dicari sama orang tadi. Sampai rumah bagi salam, ya, yang jawab isteri kepada almarhum tadi. Dia tanyalah, makcik, minta maaf makcik, saya nak tanya, amalan suami makcik ni, arwah ni apa? Malam tadi saya tu nampak kuburannya itu bercahaya. Nangis isterinya. Masya Allah nak, suami saya tu bukan siapa-siapa, bukan guru ngaji, bukan tok guru, bukan ustaz, ya, bukan ulama. Orang biasa malah buta huruf Al-Quran, tak boleh baca Al-Quran. Maksudnya itu. Ya. Tapi dia sangat sayang dan cinta dengan Al-Quran. Setiap malam sebelum tidur dia ambil Al-Quran, dia wuduk, dia ambil Al-Quran, dipeluknya, diciumnya. Kemudian ditaruh di bangku ni ngaji kan. Di biliknya satu persatu seperti orang baca Al-Quran. Dilihat dari atas ke bawah, kemudian lihat muka sebelah-sebelah dari atas ke bawah, seperti orang membaca Al-Quran sambil menangis, minta ampunan kepada Allah. Ya Allah, ampuni aku tak pandai baca Al-Quran. Ya Allah, ampuni aku, jangan kau tuntut aku di akhirat sebab aku tak pandai baca Al-Quran. Sampai begitu sekali. Sambil menangis, ya, ketika dilihat Al-Qurannya betul, setiap lembarannya ada bekas air mata. Ya. Ini kalau kita agak-agak dah tak pandai baca Quran, langsung jauh dari Al-Quran, betul tak? Quran pun tak pernah dibuka. Aku tak tahu baca, buat pun nak baca, buat pun nak buka, betul tak? Tapi dia sangat sayangnya, cintanya Al-Quran begitu. Di bilik sampai hatam. Hatam, besoknya buka dari lembaran awal lagi, buka seperti orang baca sampai hatam. Begitu terus sampai mati. Bayangkan, melihat sahaja dapat keistimewaan, kemuliaan daripada Allah Azza wa Jalla, diterangkan kuburnya dengan cahaya, apalagi yang baca. Ya, ingat ada hadis Nabi SAW, melihat Ka'bah ibadatun. Melihat Ka'bah ibadah. Kalau ibadah sudah pasti ada pahala. Melihat wajah mak bapak ibadatun, ibadah. Yang ada mak bapak, lihatlah wajah mak bapak dengan ceria, senang hati. Kerana melihat saja wajah mereka dapat pahala. Melihat mushaf, melihat Al-Quran, walaupun tak baca, ibadatun, termasuk ibadah, di situ ada nilai ganjaran. Makanya sempena bulan Ramadan, bulan di mana Al-Quran diturunkan, kurang lebih kita dapat sedikit ilmu tentang kelebihan Al-Quran, supaya kita jangan tinggal Al-Quran. Walaupun kita tak pandai baca sekalipun, selama kita masih hidup ni, berusaha untuk belajar walaupun Iqra. Dan juga jangan lupa buat cara orang tadi tu. Ambil Al-Quran, wuduk, ambil Al-Quran, peluk, cium, walaupun tak pandai baca. Bukalah satu persatu. Walaupun satu malam tu 2-3 lembar, buka, tutup, besok buat lagi sampai hatam, buka seperti itu terus. Semoga kita diberi pahala oleh Allah Azza wa Jal, dan Allah muliakan kita di alam barzah hingga di alam akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada petang hari ini, kita semua mendapat manfaat dan faedah yang baik dari Allah Azza wa Jal. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Wal-'Ashr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'Ashr.
Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Ada umur panjang kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.